Nyob zoo yom, nyob zoo rau hnub no na, hnub no yog hnub vas thib 27 lub 3 hlis xyoo 2021 yom. Hnub no yog kuv tuaj ntsib peb cov tib neeg mob nyob rau sab Vaj Vias. Peb cov tib neeg mob nyob rau sab Vaj Vias uas muaj mob tsev me nyuam los yog tias mob koob npaub nyob tsev me nyuam, mob loj tshaj plaws thiab uas yuav tshuaj kho kho tas los tsis zoo yom. Nws thiaj li tuaj ntsib peb tus tshuaj ntsuab Politin no, nws yuav noj li cas li cas nws thiaj li zoo tu qab tag lawm yom. Nws tuaj yuav tshuaj xyoo 2019 lub 8 hli, tam sim no yog hnub vas thib 27 lub 3 hli xyoo 2021 lawm, tau ib xyoos ntau no lawm yom. Kuv los ntsib nws tias nws npe hu cas thiab ua cas nws thiaj tuaj zoo rau tus tshuaj no. Nyob zoo yom noob, es koj lub npe hu cas no ces qhia koj lub npe thiab qhia koj tus kab mob hais tias yog mob li cas li cas qab lawm no, koj tham qhia me ntsis saib. Nyob zoo, kuv npe hu Mooj Mis Lauj na yom. Ces tej zaum kuj muaj coob leej coob tus pom kuv thiab, ces qhov kuv muaj mob tshaj plaws yog mob koob npaub na. Qhov mob koob npaub rau kuv tus kheej ces yog hais tias thaum ntej ces yog mob kuv lub duav ntej os. Mob kuv lub duav ntej ces kuv xav tias yog nws lam mob duav xwb no ces kuv thiaj li tau tsis ceev faj txog kuv tus kheej pais kuaj mob li, tab sis tom qab no ces nws mob li leej twg mob riam no ntawm kuv ib sab tav na. Ces kuv mam li paub hais tias kuv ntshai tsam ib pliag yog mob li ntawd ces kuv lub siab ntshai tau xwb ces kuv pais kuaj ces yog kiag na. Ces nais maum thiaj li hais tias kawg phais xwb no ces kuv yog ib tug neeg ntshai phais plab heev ces kuv thiaj li tuaj yuav xwm tshuaj no los noj thiab ces kuv thiaj zoo na yom. Ces los rau ib xyoos tam sim no ces kuv kuj zoo kiag lawm, zoo tu qab nrho lawm. Thaum lub sij hawm ntawd ces lawv tias kuv noj tsis tau nqaij qaib no yom, tab sis thaum kuv siv tag tsib taub tshuaj cov ntawm no, ntawm no mas nws yog peb taub xwb tab sis kuv siv tag tsib taub na yom. Ces tau ib hlis tau nkaus xwb ces kuv yeej noj tau li qub nyob tau li qub lawm. Noj tau txhua yam yom? Noj tau txhua yam tab sis mas kuv ntshai me ntsis yog npias kuv tsis kam haus xwb. Yog li ntawd. Lub sij hawm koj mob mob koj tus koob npaub, koj mus kuaj hoos maum thiab koj noj txhua hom tshuaj tsis zoo ntawd, hnov tau tias koj tus txiv ntshai tsam koj ho tag koj lub neej txoj sia, nws ho tau pam thiab nws ho tau yuav tau koj, koj ho tsis zoo rau nws ces yuav ua rau nws ua phas lab rau nws, nws tau muab koj nrauj no puas muaj tseeb tiag? Muaj tseeb. Txog hnub no nws twb nrauj koj los nws tseem yuav koj? Nws yeej nrauj kuv los ntev lawm. Kuv tuaj yuav xwm tshuaj no los tau 15 hnub xwb ces ua rau nws ntshai kuv ces nws twb sau ntawv cia ua ntej piv txwv tau hais tias tsam ib pliag kuv tuag tso nws tseg na yom. Xav li ntawd ces nws pib ua phem rau kuv, ces nws cia li nrauj kuv. Yog li ntawd lub sij hawm koj tam sim no koj puas hnov tias puas hnov mob lawm? Txhua hnub no koj puas lawv noj peb tus tshuaj no thiab txhua hnub no koj tsis noj peb tus tshuaj no thiab koj txhob noj tshuaj hoos maum txhob noj dab tsi hlo li, tsis siv ib tug tshuaj ntxiv los no koj puas nyob laij los yog tias nws tias cov tib neeg tias noj zoo tu qab no mas yuav tsum txhob noj ntxiv lawm los nws yeej nyob laij nws, ho yog tias nws zoo zoo tab sis lam dag tias zoo tab sis tsis noj, noj tas li tas li no ces nws txhais tau tsis zoo tu qab. Txhua hnub no tau ib xyoos ntau los no koj puas noj qab cas? Kuv yeej tsis noj lawm. Tsis noj yom? Kuv noj tag ib xuv kiag xwb ces kuv tsum kiag lawm. Tsum kiag tas noj. Kuv yog tus neeg yuag sai tab sis kuv noj tshuaj tom tseem zoo heev. Ces txhais tau tias koj noj tas ib xuv tsib taub no xwb ces koj tseg tau ib xyoos tawm no koj tsis laib noj qhov no thiab koj tsis laib mus nrhiav tshuaj qhov twg, tsis laib mus kho qhov twg hlo li lawm, cia nyob ua noj haus pub kab tib li no, noj tau nqaij qaib tej khoom doos ub no noj tau ib yam li yav tas no los pub kab tib yom. Yog li ntawd yog ib qho zoo tshaj plaws qhia rau nej, leej twg mob hu rau nws, nws txaus siab qhia rau nej. Yog nej tsis ntseeg peb, nej hu rau nws los nws mam li qhia rau nej yom. Ces kuv los ntsib koj li no xwb yom. Sij hawm tsis tsawg thiab ces kuv los ntsib koj li no xwb. Ua tsaug ntau koj lub sij hawm na.